Alright guys, welcome back to another brand new video and welcome back to another gameplay video. Lasi nanglitum last scene along abang nanglitum lapen last video along abang nanglitum ning dolang tahai. Little Joe aphan Kerin pen Vira abang a-plan ateng pen neli pathidamlo. Lapen Jason abang pathidamlo. Anke hala isi important crate ta lapen important money bag ta neli hala Frank gang atum pen neli endunlo lapen inghudunlo. Lasi non abangke pini ta Vira abang a-call nanglelo. Isi a-plan do piatlo. Lasi a-planning abangke ne hem an abang, anke a-planning abang ne nangthanpo pu ajatlo. Anke labangsi non Vira hem an damnang. Anke labang a-plan abangke ilitum chinipo. Lapen laso super car jongsi nanglitum langmesen pulo tangte comment section along nangpachinitha lapen comment abang nangpivek tha. Lapen nanglitum jongsi laso channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe tha lapuson gameplay video. Lapen brand new video ke nanglitum labangso channel alongsi long-ik chaji. Tangte pini a-video abang le pangcheng longpinang. Lasi non abangke jasemet kedam nangji abangke Vira hem an dam nangpo, Vira abangsi ajat a-plan sitame nangthanpo. Tangte damnang, lapen labangke laso arloso abang la nanglitum theklonglo mati la neli side along. Laso arloso abangke, laso car along ke isi a-guard lo lake. Laso gari jongsi bang chonghuponlo pulo tangte, lasi information pipo lapen GPS sitame lasi automatic on po labangke, anke kanghu abang lake sitame track pondetpo, labangso car abangke. Lasi lahenlo. Lasi non abangke labangso a-plan abang le lapen kopi a-plan along do-ik ne labang le puthot damthunang. Okay guys, let's go. Lapen last a-video abang nanglitum, last episode abang nanglitum jongsi langlelang pulo tangte dak I button vangji, lasi dak I button along le nanglitum click sitame labangso video langlongpo lapen theklongpo. Lapen kopi a-scene ma nanglitum hadak sitame thekponlongpo. Tangte non abangke Vira aphan chetong nang. Okay, let's go. आराम आराम से भाई, आराम आराम से चलो। No. Sorry, sorry. Ladak abangke gari ta pachap, gari abang traffic jam pi kan. Pura dak kachap chon pro be. Lapen guys, ison do ladak isi labangke nanglitum jongsi laso a-game along pathu pulo tangte juice pini ne junji pulo tangte ladak le abang ho. Labangke open 24 hours, 24 hours ta labangso a-shop abangke open verlo. Lapen ladak jangthu hai le thai ponji pusitame dolo yo. Dak abangke jangthu thai adim lo. Tangte non abangke Vira lapen Kerin hem an le pale nang. Hello, pik lang yo dak nang nang lam abangke. Last a-video along abang nanglitum comment abangke ekdom purhisi un-e pin lo yo, nanglitum la-anso lapu-an a-comment. Lapen lapu-an nanglitum kanghon ai pidun apot ning arong parpiklo. Lasi lahenlo, ladak along henlo yo, labangke isi a-beach, lapen isi arong lo dak ta SS Rich Village pusi pu, dak abangke keplang nai nai atum daksi dolo. Lapen Vira pen Kerin atum ke lalom si kaita dolo. Lapen alangtum ahem nangponji pu hedi sitame ahem abang nangchepon telang anta la Vira atum la ta super car lo guys. Okay, patumi neli nangpaklanglo lapen next, last a-scene along abang nanglitum aphan super car nangpaklanglo. Yo, laso a-village along ke plang pikpik an la super car lang ya. अबे डंडे नहीं निकालना है रे बाबा, चलो आराम आराम से। Koso hem along abang tong, oh, laso hem along abang lo bon jo, Vira nangpavang toy ke. Vira abang tong nangchetong ne, Kerin abang tong nangchetong ne alam abangke. Oh, super car lahai tovar dam uli dam. Okay guys. Ahem kolo ahem abang tong nangpavang tong ne, ne ta confuse det le ya. Teng ne thu det an lo. Just inghong chot non alam abangke, laso video nanglitum lang pulo tangte skip ik deri, asap ode skip ik deri non. Dak henlo Vira nangpavang toi abangke, non abangke Vira atum le chetong nang. अरे यार। Okay, police abang aphan asap parodundet ma hedi. Ladak abangke rules abang sopik pu lo. Laso village along abangke keplang nang saide ma hedi. Okay, police si nangphodunde so supercar along abangke. Okay guys, finally non abangke Vira aphan chetonglo, lapen Kirin aphan ta chetonglo. Anke a-plan abangke mo nangthan pu ya lo, alam abangke alangtum isi hadak ilong adim le vang oi pu ya lo, adim ta neliphan map pen lapen mobile along isi GPS pen nang-send pu pu ya lo, lapen location abang nang-share pu pu ya lo, to tangte, anke non abangke halatum hala chetong dam na. Drive around while we talk. Okay guys, non abangke Vira Okay, so we all got a Frank problem. Maybe we should skip the talking and get to the part where we take action. Action? No, no. I'm gonna arrange a sit down. We'll hash out some things. I'm gonna vouch for you, and then things will go back to normal. And what's normal? You stay out of his way until he gets tired of playing by the rules? Again? Until he takes control of this entire city and leaves you with nothing? Is that the Vegas you want? Frank tried to ruin the one good thing I had going for me, my fighting. Thought he could walk right in and just take. I've known guys like Frank my whole life. Back in Boston, there was a jerk-off just like him who thought loyalty was a one-way street. Sure, he'll play nice while it's in his interest, but the next thing you know, your brother's dead, and you're buying a one-way ticket to Las Vegas just to keep your fingers. I'm done taking shit from the Franks of the world. It's time for Frank Valiano to start playing by our rules. Easier said than done, kid. Frank's got friends, like Winston Goodman. And that's where we start. Okay guys, non abangke finally Vira aphan chetonglo. Ke Vira abangke la car along nangchethaplo. Anke alam abangke lahenlo. Inut Winston Goodman pu do. Goodman pu alang si ladak abangke laso city along ke isi pilo puji hala election thurji pu ya lo, lapen only one nation pu ya lo ladak abangke. Anke lasi non abangke hala Winston Goodman laso a-poster pen ne abangke pahingno dam nangji pu ya lo, lasi non abangke damphit lonang. Okay guys, non abangke paprap jinjin pen damnang. Alam abangke la alangtum GPS ke mate map along kemark tang laso ateng si dun nangpo. Lapen GPS location nang-share ateng pensi dam nangpo. Labang non abangke location an pale nang. Okay, laso a-village amen ke mo pen neli nangthanlo, SS Rich Village pusi pu dak ke. Lapen hapu a-dollar ketok dolang. Alam abangke plangpikpiklo jo, langthai hem langthai ke mirenti. Oh bhai bhai, sorry. Helopik lang guys, 800 dolang yo. Na 900, oh, 830. Ko-an meter dolang yo. Kaprek tovar nat vang rong le GPS dokok ta. Alam abangke guys, non abangke haladak an abangke pali vek nangpo. Lapen Goodman poster mokha abangke pahingno dam vek nangpo. Athema Goodman jo poster jongsi pahingno ne pulo tangte, Goodman abangke la pine haidet, Winston Goodman abangke election haidetpo, anke labangsi ladak gangster abangke akethe cheplangdetpo. Athema la Vegas City along abangke komatsi pine election kehai ma lasi pilo puji ho, gangster lo, lahenlo akethe lo. Only one nation ladak abangke, akaprek atum ke dodun longlelo. Okay, lahai henlo yo, a poster abangke. Okay, finally nangle-etlo location along. Lahai Winston Goodman a poster lo, laso poster mokhasi pahingno nangpo. But to me, it's home. I'm Reverend Winston, and I'm here to tell you that together we can build a Vegas that shines brighter than the neon flash of the strip. Your neighborhoods and communities need not wallow in the shadows of those casinos. Your tax dollars need not go to Guys, non abangke laso poster abangke pahingno vek nangpo. Goodman a poster le lahenlo. Winston Goodman a poster, neli pen nangthanlo. Anke tap the grenade icon to the throw. Anke pahingno dak na. Okay, finally la isi abangke pahingno-etlo. Anke non abangke along kaprek dolang. A political it's destroy pu, anke ala halatum pine hedi ala political alam kachingkiver la Goodman aphan pahai atum hedi, anke latum aphan abangke pathi nangpo pu-etlo. Ke non abangke damserak rak nang, pathi damserak rak nang, lapen laso mission det aphi, lapen labangso akam pachun det aphi, kaprek isi akam dolang pusi pu neliphan nangthanlo. Anke non abangke dam nang. Okay, finally non abangke pahingno pen dun-etlo. Non longni dolang. Okay, paprap jinjin pen, paderde pin pen abang le laso mission abangke patang pin nang. Lapen next mission abangke kopi mission tong do-i ne, lapen kopi tong do-i ne, labangso video abang nang langdun bomnon. Okay, finally theklong-etlo, theklong-etlo. Okay, finally nang inut dolang. Okay, finally pathi-etlo. Non ilong dolang. Lapen akethe kethe a plan abangke, lapen phere meme a plan abangke la Jason aphansi paklem klemlo, Vera pen Karen ta. Okay, finally pahingno laplo, lahai henlo ya. Winston Goodman pusi pu ya. Okay, okay, thilo teplo, seslo. Return to the strip club. Mo hala Vera aphan abang, lapen Karen aphan abang laso ahem alongsi bikoklo, lapen Vera aphan abang neli pulo, ladak le dokong noi pu-etlo, ladak le do noi pu-etlo. Si non abangke ladak nangle-etlo. Okay, Karen, oh, Vera ke lahenlo. Nanglitum chini tahai po, lapen laso again a video nanglangdunver atum, lapen laso channel along kelangver atum ke laso a channel along pipi story video si do ma nanglitum chini tahai po. Okay guys, finally non ke halaso isi a mission abangke pachun dam-etlo, lapen non isi a plan dolang pusi pu ke Vera abang nephan phone nang call thulo, lapen Jason aphan phone nang call thulo, non isi a plan dolang, laso plan abangke secret plan, lake ajok aphan thanri pusi pu, labangke tadangte laso plan abang le ako Vera pen Karen aphan chetong dam suna, tadangte pangcheng thuphit na.